Ukraina tarihı müzeyinde saylavlardan evel treş sergisi. Sergi saylavlardan evel eñ meraqlı teşviqatqa bağışlanğan. Artıq 20 yıldan berli Ukraina siyasetçileri saylayıcılarğa bahşışlar, çiçek, ilâc ve, elbette, greçka tarqata. Böyle etip, olar özüniñ cümertligini köstermege tırışa. Sergi teşkilâtçıları Çesno areketiniñ iştirakçileri aytqanlarına köre, olarnıñ esas maqsadı, parlament saylavları adaletli olmaq kerekligini köstermek, greçkanıñ yeri ise müzeyde. Tamam saylavlardan evel bu sergini açtıq. Greçka tarqalması qabul etilmeycek şey olğanını köstermek isteymiz. Namzetler programmalarını, esas maqsatlarını bildirmek kerek. Saylayıcılarnı böyle etip özüñizce çekmeñiz yeter. Em külünçli, em de kederli, çünki biz bu añlamnıñ manasını kerçekten de coydıq.